Hoş keldiñiz! Sizni İçki qasabasımızda yerleşken üçünci milliy mektebimizde selâmlaymız. Can yürekten qarşılaymız. Buyurıñız! 1997 senesi mektep ilki sefer öz talebeleri içün qapularını açtı. Elmaz ve Mavile bizni milliy mektep ile terence tanış etecekler. Birinci olaraq sizlerni mektep müdirimiznen tanıştırmağa ister edik. Mektep müdirimiz Kurbanov Rustem Avazhanoviç. Milliy mektebimizge hoş keldiñiz. 280 talebe mektebimizde oquy. Amma yaqınca mektepnen tanışmaq içün bizim talebelerimiz sizni şimdi er yerden alıp barıp körseter. Mektepte medeniyetimizniñ inkişafına büyük isse qoşqan işlemeler taqdim etilgen. Mektebimizde çeşit türlü tögerekler çalışmaqta. Bizim ğururımız, Yıldızlar milliy oyunlar tögeregi. Keliñiz tögerekniñ iştirakçilerinen tafsilâtlıca tanış olayıq. Mektebimizde milliy oyunlar tögeregi eki yıl çalışmaqta. Mında birinci sınıftan başlap on birinci sınıfğace episi talebeler qatnaylar. Episi çeşit konkurslarda, rayon konkursları olsun, respublik konkursları olsun, qatnaşalar balalar. Tarihnı bilmegenlerniñ kelecegi yoq. Bu atalar sözleriniñ manasını İçki mektebinde pek yahşı añlaylar. Bu müzey ekspozitsiyası bizim ocalarımız ve talebelerimiz içün pek qıymetlidir. Çünki bu ekspozitsiyada bizim ocalarımıznıñ ve talebelerimizniñ ana-babaları, qartana-qartbabaları Ulu Vatan cenkinde iştirak etkenleri aqqında malümatlar toplandı. Mektepte belli erbap Noman Çelebicihanğa bağışlanğan stendni teşkil ettiler. Ulu mütefekkir İsmail Gasprinskiyniñ sözleri de mektepniñ merkezinde tura. Bizim mektebimizge kelgeniñiz içün pek memnünmiz. Mektebimizniñ qapıları sizler içün er daim açıq. Sağlıqnen barıñız!